Унӑн тӗсӗ те, шӑрши те ҫук. Вӑл пачах курӑнмасть, ҫапах та хӑрушӑ инкек кӑларса тӑратма пултарать. Сӑмах газ сӗрӗмӗ ҫинчен пырать. Хӗллехи тапхӑрта ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ курнӑран кӑвак ҫулӑм сиен кӑтартнӑ тӗслӗхсен шучӗ йышланать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра газпа кил-ҫуртра асӑрхануллӑ усӑ курманнипе 5 инкек пулнӑ. Вӗсенче 13 ҫын аптӑранӑ, пӗр ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫакнашкал синкерлӗ лару-тӑрӑва лекнисен нушине ыттисен курмалла ан пултӑр тесе газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсемпе брифинг ирттерчӗҫ. Вӑхӑт улшӑнса пынӑ май ҫынсем хваттерсене те, уйрӑм ҫуртсене те темиҫе хутлӑ пластиклӑ чӳречесем, ӑшӑ шайне ҫирӗп тытса тӑракан алӑксем лартаҫҫӗ. Ҫавна май пурӑнакан вырӑна уҫӑ сывлӑш кирлӗ чухлӗ кӗртме йывӑртарах. Ҫакӑ газ сӗрӗмӗ тухнӑ чухне уйрӑмах пысӑк инкек кӑларса тӑратма пултарать. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче акӑ Шупашкарти Карл Маркс урамӗнчи 46-мӗш ҫуртра хӗрарӑмпа ачана больницӑна илсе ҫитернӗ. Вӗсем газ сӗрӗмӗпе аптӑранӑ. Кӗтмен хӑрушӑ инкек Кривов урамӗнче те пулса иртнӗ. Ун чухне газ сӗрӗмӗ тухнине пула икӗ ача шар курнӑ. Шел пулин те, сакӑр ҫулти арҫын ачан пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем татах та пур. Ҫапах та вӗсене пурне те пӗр ҫӑмӑл йӗркене пӑхӑннипе, кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑ вӑхӑтра кантӑка уҫнипе татса пама пулнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Анчах та ҫанталӑк сивӗ тӑнине кура чылайӑшӗ ҫак мелтен пӑрӑнать. Кӑвак ҫулӑма туйса илме питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та инкек сиксе тухасран сыхӑ тӑмалла. Газ тытӑмне вӑхӑтра тӗрӗслеттермелли ҫинчен специалистсем асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Апла пулсан та кил хуҫисем хваттер алӑкӗсене уҫмаҫҫӗ, ҫурта кӗме ирӗк памаҫҫӗ. Ҫакӑ вара лару-тӑрӑва тата та ҫивӗчлетет. Газ тухнине туйсан 04, 104 е 112 номерсемпе шӑнкӑравламаллине те асра тытмалла. Хӑвӑра тата хӑвӑрӑн ҫемьене кӑвак ҫулӑм инкекӗнчен сыхлас тесен газ приборӗсем юсавлӑ пулнине тӗрӗслеттерсех тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.